Efirde Zaman fevralniñ beşi studiyada sizlerni men, Şevket Amatullayev, selâmlayım. Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi bir kişilik narazılıqlarda iştirak etken qırımtatarlarğa nisbeten davalar baqmağa devam ete. Bir kişilik narazılıqlarnıñ iştirakçisi Sinaver Mustafayevniñ şikâyet arizası qanaatlendirilmedi. Proşel kak i pri pervoy instantsiy, to est mı podali râd hodataystv, nu, v osnovi bolşinstvo iz nih bylo otkloneno, iz iz çego mı şçitaem, çto etot sud on, nu, nezakonen i naşi prava ne byli soblüdeny i namereny obžalovat dannoye reşeniye. Keçken sene oktâbrniñ on dörtünde yüzge yaqın qırımtatarı bir kişilik narazılıqlarğa Qırımtatarlar terrorist degil kibi yazuvlı şiarlarnen çıqtı. İşğalciler bunı qanunsız kütleviy toplaşuv kibi tanıp, seksenden ziyade iştirakçige para cezası ükmüni çıqardı. Giray Kulametovnıñ anası Zaremanı işğalcilerniñ polis bölügine davet ettiler. Eski Qırım sakinini polis hadiminiñ aqaretlemesinde qabaatlana. Bu aqta cemaat qorçalayıcısı Mustafa Seydaliyev tarif etti. O aytqanına köre, İslâm Terek politsiyasınıñ başı Kulametovlarnıñ evlerinde ötkerilgen tintüv devamında qadın onı aqaretledi dep ariza bergen sorğuğa barıp, olar tanıqlıq bermege qarşı çıqtı. İmayeci, qadınğa nisbeten cinaiy dava başlata bileler, dey. Со slov следователя, у них имеются videosъемки с камер наблюдения РОВД, на которых явно якобы прослеживается Куламетова Зарема там оскорбляла сотрудников полиции. Но, тем не менее, нам это доказательство не предоставили. Он сказал, по новой ее пригласят в качестве обвинения. Учитывая всю реальность, которая сейчас проходит, думаю, это посыл всему крымско-татарскому народу, населению в Крыму о том, что э, все-таки это репрессии в отношении них. Таким путем они пытаются запугать наш народ. Kulametovlar qorantasına bu birinci basqı degil. Gerayğa oktâbrniñ on dörtünde keçirilgen bir kişilik narazılıqta iştirak etti dep, 10.000 ruble para cezası berildi. Soñra ise içtimaiy ağlarda ekstremizm malümatlarını teşviqat etti dep, on künge apiske taşladılar. On künlük apisten soñ azat etilgen Enver Kroşnı onlarnen qırımtatarı qarşılap aldı. Onı yanvarniñ 25-inde evinde keçirilgen tintüvden soñ yaqaladılar. İşğalciler mahkemesi onı ekstremizm materiallarını içtimaiy ağlarda tarqattı dep qabaatlağan edi. Aqmescitte yüzge yaqın qırımtatarlar SİZO yanında Enver Kroşnı qarşılaylar. O ise er kesge minnetdarlığını bildire. Мы понимаем, что решение судов будет не в нашу пользу, но ни в коем случае это не должно опускать руки. Должно опускать руки, и мы не должны думать о том, что вот мы тратим время или имущество. Мы должны защищать себя и тех мусульман, которые сегодня находятся в угнетении, под притеснением. Самой целью для нас является сохранение нашего народа в единстве, основой которой является ислам. Enver Kroşnı qanunsız qabaatlavı qırımtatarlarnı qorquzmaq içün yapalar. Böyle fikirlerni onıñ dostları bildireler. Навесить ярлык на крымских татар как террористы и так далее, да? Ну, это все ложь, это все прекрасно знают и видят. Vatandaşlarımıznen beraber Enver Kroş Canköyge evge kete, evde onı qarşılamağa azırlıqlar köreler. Поехали. 10 дней были для нас долгими. Как? Папа. Что вы им сказали, что папа в командировке или как или рассказали? Нет, сказали, как есть, что забрали. Ну, первые, когда они услышали, первый раз плакали, а потом, ну как, утешили, что вернется. Enverniñ bildirgenine köre, o kamerada yalıñız otura edi ve Quran oquy edi. Serbestlikte aktiv faaliyetini devam etecegini bildirdi. Я стараюсь участвовать в жизни да, своего народа и в проблемах так или иначе. В принципе, я привык наблюдать картину в Крыму. Их метод не меняется, их задача, чтобы активная прослойка замолчала, остальные, естественно, замолчат. То есть, в моем случае это не исключение. Camide Enver Kroş içün dua oquldı. Dua devamında insanlar pek raatsız oldılar, işğalci quvetçilerni kelmesini bekley ediler, amma er şey tınç keçti. Elvina Seitbulayeva, Oleg Trahimoviç, Zaman, ATR. Veciye Kaşka davası boyunca yaqalanğan Bekir Degermenci, Asan Çapuh, Kâzim Ametov ve Ruslan Trubaçnıñ menfaatlarını rusiyeli advokat Nikolay Polozov temsil etecek. Yaqın vaqıtta o Qırımğa kelmege planlaştıra eken. Bu aqta ATR efirinde qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev bildirdi. Bundan da ğayrı, o, qırımtatarlarnı saylavlarğa barmamağa çağırdı. Bu bülletenni alğan insanlar anda saylavğa varğanlarnı köz ögünde Ervin İbraimovnıñ, Reşat Ametovnıñ, yüzlerce bu aramaların, obusklerin, haqaretlerin köz ögüne ketirsinler. Buna baqmadan da varıp anda bu bülleten, Putin içün bülleten atacaq olsalar, öz-özüne sual bersinler, Ya men nasıl insanım? Aslında men insanım yoqsam, menim bir ğururım, milliy haysiyetim, onurım varmı? Ukraina Qırımda ötkerilecek Rusiye prezidenti saylavlarınıñ neticesini tanımaycaq. Yuqarı Şurada mezkür qarar leyhası resmiyleştirildi. Onı Narodnıy front fırqası azırlağan. Bu qararnen halqara teşkilâtlarğa saylavlar keçirilmesine yol bermemege çağıracaqlar. Saylavlar martnıñ on sekizinde keçirilmek kerek. Protsess pidğotovki vıborov i utvercenya okupatsynoğo rejımu v Krımu i na Donbasi suprovocuyetsya sistematıçnım i masştabnım poruşennyam prav mісtsevğo tsivilnoğo naselenya. Tsi mijnarodni zloçıni kremlivskoyi verhivki treba zupınıtı. İşğalciler akimiyetine qol tuttılar, şimdi ise şikâyet eteler. Sebat teşkilâtınıñ azaları narazılıq aktsiyasını keçire, bazıları ise açlıq ilân etti. Olar Aqmescitte Strelkovaya adlı topraq narazılıq meydanına qurulğan cami ve evler yıqılmasına qarşı çıqa. Bu yerde işğalciler Krımskaya roza mesken yerni qurmağa planlaştıra. Olar Putinnen körüşmegenine qadar açlıq toqtatmaycağını bildireler. Мы объявляем о начале массовой голодовки протеста против произвола крымских властей и требуем встречи наших делегатов с президентом России. Я с сегодняшнего дня объявлю бессрочную голодовку. Иншалла. Я не знаю, насколько мне позволит здоровье, пока президент Российской Федерации не примет и не выслушает нас. Если нас не примет президент, это тоже ответ, значит, мы будем знать, что президент на чьей стороне и что делается с ведома или не с ведома президента. İşğalciler Qırım toprağını çinlerge kirağa bere. Seyitler rayonınıñ Yemelyanovka köyüniñ civarında teplitsalar qurula. Bu künleri anda suv ve elektrik energiyası berilgen. Yerli sakinler açuvlana, çünki çinliler olarnı qazançlarından marum qaldıra bile. Bundan da ğayrı, topraqqa zarar ketiriler. Sami тоже арбузы выращиваем на земле, все, арбуз, лук, все, что можем, выращиваем. И так в этом году вообще цены не было. А если еще начнут здесь китайцы выращивать, то мы вообще влетим в трубу, как говорится. Значит, мы не будем работать, мы пойдем на безработный этот биржу, а пускай китайцы зарабатывают деньги. Meydan radiosı bugün on üç yaşını toldura. Meydan dünyanıñ birinci qırımtatar radiosıdır. Radio yayınları üç tilde alıp barıla. Üç yıl evelsi Qırım işğali sebebinden Meydan radiosı Kiyevge köçmege mecbur oldı. Şimdi çoq manialarğa baqmadan Çonğardaki televizion qulesi vastasınen Meydan FM Qırımnıñ çoq yerlerinde yañğıramaqta. Bundan da ğayrı internet ve telefon uyğulaması vastasınen diñlemege mümkün. Мы планируем, что сейчас э, вот те вышки, которые будут строиться, вот в те, в те вышки, которые будут строиться, мы хотим, чтобы все-таки взяли радиостанцию «Мейдан». Я надеюсь, что все-таки мы найдем эту возможность, и чтобы радиостанция покрывала весь Крым. Хотим, чтобы все-таки государство Украины и власти, держатели сегодняшние украинские обратили на это внимание, пристальное внимание, потому что радиостанция «Мейдан» такой же медиаактив, крымско-татарский медиаактив, который должен э, работать на Крым для того, чтобы люди в Крыму получали крымско-татарскую информацию, информацию вообще об Украине на крымско-татарском языке. Bu saat azır olğan soñki haberimiz edi efirimizni Alina Blahina ile bugün programması devam ete. Men ise sizlernen nevbetteki yayınımızğa qadar sağlıqlaşam. Körüşkence.